mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainim tigkikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Aldaw, mga tugang na Webes ngunyan, Agosto 6, uyan na po ang headlines kan mga bareta. Decampment kan mga inibakwar na pamilya dahil sa pag-alboroto kan bulkan, mapuon ngunyan na Aldaw, Agosto 6. Grand opening parade kan pigaabangan na 35th Ibalong Festival 2026 gigibuho na sa agang hapon, Agosto 7. Inaugurasyon kang 48 classrooms building sa MORMS Ginubatan Albay sa Agosto 7, papanginutan ni DepEd Secretary Sani Angara, sigon kay ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr. Probinsya nin Albay pandua sa may pinakahalangkaw na numero kan mga struggling readers sa Bicol Region. Sa lado nasyonal, Korte Suprema ibinasura ang petisyon ni Vice Presidente Sara Duterte na pugulan ang impeachment proceedings. Warang OR an 125 milyon pesos na confidential fund liquidation, sigun sa COA Auditor. Armed Forces of the Philippines dai mapagamit sa politiko para magkondukta nin ala vigilante killings sa mga embelto sa korupsyon. Maski nagbabaan inflation dai pwedeng magkampante ang gobyerno sigun sa Malacanang. Sa ibang nasyon, Estados Unidos, puntirya na masilyuhan ang kasunduan sa Iran para sa girare na buksan ang Strait of Hormuz. Baretang sports, Pinay tennis sensation Alex Yala inumaw dahil sa pagrespeto sa bandera kan Pilipinas. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga drakulang bareta sa lado lokal. Pun ngunyan pong Aldaw, Agosto 6 ang decampment o pagbabalik sa kanya-kanyang komunidad kan mga residentes na inibakwar dahil sa pag-alboroto kan bulkan mayon. Sa ipinaluwas na abiso kan Albay Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council as in Albay Public Safety and Emergency Management Office of SEMO. Dira ini kan pagbaba kan alert status kan bulkan sa alert level 2 hali sa alert level 3 kasudma. Mientras tanto, tinamanin doon sa abiso na pwede sa nang gibuhon ang decampment magpon alas 8 nin pagkaaga kung mahiling asin mapapatunayan kan city o municipal DRRM offices na ligtas na makakabalik ang mga residentes sa endang mga komunidad. Apera kay nitirawanin doon na direktiba nin mga apektadong lugar sa gobyerno o lokal kan gobyerno na pamamayuhan sa uwan pagbabalik kan mga bakwit asin paglinig sa ginamit ng mga evacuation centers. Sa entrevista kan DCGB News kay APSEMO Chief Bobby Cristobal, sa iyang pinagabisuhan man giraray ang publiko na mantinidong pigbabawal ang paglaog sa paghiro sa mga volcanic materials na nasa 6 kilometros na radius permanent danger zone. Mantang apera kay inipigiras man niya ang tinaumanin sindang direktiba ni Albay Governor Rosal na mag-distribute ng tigsararong sakunin bagas kada pamilyang bakwit bago ini magbaralik sa kanya-kanyang residensya. May has her natural way of healing herself. So, ito ini pwede panginutan. Ito ini pwede kalkalon. Lalong-lalo na delikado ini para sa gabos. Lalo na mainit pa ini, it will take years bago ini magdegas and then mag-cool down. That's why sobrang delikado and they piga-advise kang Fivox na iroon in. But as to the loose and then ining yaon na beyond the 6-kilometer permanent danger zone, we are on it. May mga teams na po na nag-a-assess kang mga river channels kaipuhan in desilting. Halos identified na naman gabos and pigigibutan na lang su process kung paanong manner or program ang satuyang gagamiton. APSEMO Chief Bobby Cristobal sa entrevista kang DCGB News. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata.
Pigaabangan na ang 35th Ibalong Festival 2026 Grand Opening Parade nagigibuhon sa aga. Agosto 7 kung sa alas 2 nin hapon ang assembly time sa Hampangkan St. Raphael Church, Peñaranda Street. Base sa traffic advisory, ipapautoban road closure sa oras na alas 3 nin hapon. Ang ruta kan parada mapuon sa Hampangkan St. Raphael Church, maliko nintoo sa Rizal Street o Old Traffic Light, diretso sa Rizal Street, Rotonda asin Banking Row. Maliko sa wala sa Lapu-Lapu Street, turn right sa Quezon Avenue Extension, diretso sa Governor Forbes Street, maagi sa Embarcadero Road, heading papasiring Kapuntukan Hill, turn right papasiling Legazpi Boulevard o Sawangan Park, turn left sa Miguel Lopez de Legazpi Monument, sagod makaanto sa Bureau of Fire Protection Office na iyo ang end of parade. Katakod kay ni sarado ang Lapu-Lapu Street, Imperial Court Subdivision 2, F. Imperial Street, Rotonda, Magallanes Street, Peñaranda Street, Mabini Street and New Road, Rizal. Sa Quezon Avenue Junctions, Mabini Street, Lapu-Lapu Street as in Governor Forbes Street, Victory Road, Victory Village South as in Dapdap Road, Magallanes Street as in Lacandula Street o Caltex area. Mga tugang tinawan prindo ni Albay Governor Noel Rosal na pangaipuhanin mas pinakusog ang pagtatabangan kan gobyerno asin iba pang sektor tanganing mangyari ang pangatulugan na maging 100% na renewable energy ang probinsya ni Albay sa taon 2030 sa formal na pagbubukas kan tulong aldaw na Albay Just Transition Conference sa Legazpi City. Sinabi kan gobernador na dakol ang narehistrong progreso sa lakdang alagad, dakol pa man ang kaipuan na gibuhon. Dagdag pa niya na dakulang bagay na may pahiling ang mga napunan para mas makaingganyar nin mas dakol na pagkatabangan sa pagbuso nin malinig na enerhiya. Sigon kay Rosal, dakula man na bagay na magkaigwan nin tiwala ang mantinidong nakatutok sa target, lalo na dakol ang mga nagatindir na bisita as in stakeholders na pwedeng makatabang sa pigigibong lakdang. Katakod kay ni pingingganyan man niya ng albayano na magkasararo as in magdaon nin suporta tanganing masiguro ang mas matanos as in ligtas sa enerhiya sa masunod na henerasyon. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Ipinahayag ang Philippine Chamber of Commerce, Hong Kong and Macau o PHCHAM ang kahandaan kaining suportaran ang Albay Renewable Energy Alliance sa pagbubusol nin mas mahiwas na paggamit nin renewable energy sa probinsya nin Albay sa taong 2030. Ini ang pighira sa DCGB News ni PHCHAM Founding President Eric Wong sa iyang pag-atindir sa pagbubukas kan tulong aldaw na Albay Just Transition Conference na ginibo sa The Oriental Hotel Legazpi City. Sigon kay Wong, dakul na mga investors ang pupwedeng maglaog sa probinsya, tanganing mag-uswag ang malinig na enerhiya. Mientras, nakaipuhan ng masabutan ang presenteng kamugtakan para maaraman kung anong klaseng suporta asin tabang ang kinakaipuhan. Sa paay kay ni, dagdag pa niya, mas mapapakusog ang pagtarabangan kan mga man-iba-ibang sektor asin matatabangan ang probinsya nin Albay na makakuanin malinig na enerhiya para sa mga Albayano sa itinagamang panahon. Blue energy, about green energy, about the innovation of the technology to support the Legazpi and the Albay district area. We have our sources from all the international companies. Some of them, they are from the huge company. They like to also extend their business in Philippines also. As our side, we are chamber. We have a lot of members, the business side and green energy productions. We hope this can be assist together, working together, operate together, so that we can have a good future for the human, for the people in Albay. Ang tingog ni Philippine Chamber of Commerce, Hong Kong and Macau Founding President Eric Wong. Dapat na mapag-adalan nin marahay ang kabugtakan kan pigusulong na renewable energy roadmap sa probinsya kan Albay. Sigon kay Tet Triunfante kan Mayon Integrated Development Alternative and Services Incorporated, inaansaro sa mga katuyuhan kan ginibong Albay Just Transition Conference sa Legazpi City. Sinabi ni Triunfante na sa pagi kan nasabing aktibidad, mas nasasabutan kan mga partisipantes ang mga lakdang asin progreso sa pagpapatob kan roadmap bilang paghahanda sa target na marealisar ang
paggamit kang renewable energy magabot kan taon 2030. Advocates, champions, and participants na ano yung need natin for a just transition to renewable energy. Ano po yung mga mga policies meron tayo, ano yung mga opportunities and challenges na makakasalubong natin dito. So, ang mga speakers po magbabahagi ng mga karanasan at saka yung mga principles, no, for a just transition to renewable energy. Nagpanduwa ang probinsya nin Albay sa may pinakahalanggaw na bilang kan mga struggling readers. Sa rehiyon Bicol, matapos mairehistro ang sobra 5,000 na mga estudyante sa grade 1 to 3 na nadidipisilan na magbasa. Sa ipinaluwas na datos kan Second Congressional Commission on Education o EDCOM 2, basado sa DepEd Comprehensive Rapid Literacy Assessment Dashboard para sa school year 2025 to 2026, ang nasabing bilang 11% kan kabilugan na bilang kan mga estudyante sa nasabing level. Mantang sa datos ng Enot ang Camarines Sur na may sobra 15,000 na struggling readers. Mantang ikatulo ang Sorsogon na may sobra 4,000 na mga estudyante. Sa lado man kan school division sa probinsya nin Albay, nairehistro kan Legazpi City ang sobra 1,000 na struggling readers. Tabaco City na may 927 asin Ligao City na may 896. Sa kabilugan maabot sa 41,000 ang mga struggling readers sa rehiyon Bicol sa nasabing level o 12% kan mga estudyante sa Key Stage 1. Dahilan kay ni tinaawan doon kan EDCOM 2 ang pangangaipuhan in pagpakusog kan mga interbensyon sa literasiya asin numerasiya, tanganing masimbagan ang mga kakulangan sa pundasyon sa pagbasa asin matematika kan mga grade 1 to 3 learners. Mapanginutan ni Department of Education Secretary Sani Angara ang inaugurasyon kan bagong 48 na classroom buildings sa Marcial Oranyola Memorial School sa Morms sa Tercer Distrito, Canalbay. Sa entrevista kan DCGB News kay Ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr., sa iyang sinabi nagigibuhon ang inaugurasyon sa maabot na Agosto 7, 2026 alauna nin hapon. Sinabi kan opisyal na sa roini sa patunay na yaon ang commitment kan DepEd katuwangan Ako Bicol Party List sa pagresolver sa kakulangan in classrooms, lalo na ngunya na prioridad ang pangangaipuhan sa edukasyon. Mientras tanto, siniguro kan opisyal na magpapadago sa saindang programa asin proyekto na mapatibay ang edukasyon asin mapauswag ang sa buhay kan komunidad sa bilog na Kabicolan. That's August 7, 1 p.m. at sa Morms. And sabi niya, timing man dahil opening kang Ibalong Festival. So after the inauguration kang Morms, 48 new classrooms, he will participate sa opening kang Ibalong Festival. And that's why our City Mayor, Mayor Hisham Ismail, was so happy that the Secretary of Department of Education will grace the opening. Congressman Alfredo Garbin Jr. sa pahayag sa DCGB News. Ipigdistribuer kasudma ang food assistance sa irarom kan assistance to individuals in crisis situation o AICS para sa mga lokal na paraoma, parasira, tsuper kan PUG, as in mga tricycle drivers sa San Isidro Covered Court, Santo Domingo, Albay. Sa Facebook post ni Mayor Banda, sa iyang sinabi, nakatuyuhan kan tawang na maasisteran ang pangangaipuhan sa kabuhayan kan mga sektor na ini, asin masiguro na maihatod ang mga programang makakatabang sa mga Domingueños. Nagpaabot naman ang lokal na gobyerno kan Santo Domingo nin pasasalamat sa Provincial Government of Albay, asin sa Provincial Social Welfare and Development Office o PSWDO Albay sa padagos na pagpautob kan mga programa para sa mga mayor na apektado kan krisis. Siniguro naman ni Mayor Banda ang padagos na koordinasyon sa mga ahensya kan gobyerno sa paghatod kan mga programang pangkabuhayan sa komunidad. Oras Pilipinas, 15 minutos makalihisan alas 7. Padagos ka muna gantabay sa DCGB Bareta alas 7. Magbabalik po kami. DZGB Bareta alas 7.
At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan ginubatan sa pamamayo ni Mayor Gemma Ann Onhoco asin kan sangguniang bayan ang Longganisa Festival 2026. Kapangang bulan na panunin maugma asin kapaki-pakinabang ng mga aktibidad na mapon Agosto 1 sundo Agosto 15 ngunya na taon. Day 1, Agosto 1, Holy Mass, Agri Fair Opening asin opening kan Beer Plaza Pagkabanggi. Agosto 2, Zumba Competition. Agosto 3, Tree Growing, PWD Day. Agosto 4, Youth Service Day. Agosto 5, Peso Job Fair sa Ofracio Pavilion. Agosto 6, Bloodletting. Agosto 7, Ginubatan Got Talent. Agosto 8, Ginubatan Bodybuilding and Physique Showdown. Agosto 9, Ginubatan Half Marathon asin pauragan sa Ginubatan Kickboxing. Agosto 10, Ligtas Tigdas Program asin ang pinakaabangan, kulinarya asin longganisa Budol Fight. Agosto 11, Street Dance Competition. Agosto 12, LGU Program asin Services Orientation for Barangay Officials. Susundan kan Youth Day. Agosto 13, Civic Parade and Seniors Citizens Night. Agosto 14, Airsoft sa Oval asin Procession sa Banggi. Agosto 15, Agri Fair Closing. Holy Mass in honor sa patron saint of Our Lady of Assumption. Tara na, pasyar na sa Ginubatan. Agosto 1 hanggang Agosto 15, Longganisa Festival 2026. Longganisa, Ginubatan, sarabay sa kauswagan. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na. Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Ready to experience exciting rewards and luxury gaming. With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards. From bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards. Plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0940, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall.
Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! DZGB Bareta alas 7. Baragos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta sa DZGB. Oras sa buong kapuluan. Alas 7:21 nin aga. Baragos kita ngunyan sa mga bareta sa lado nasyonal, ibinasura po kan Korte Suprema ang petisyon na nagkukwestiyon sa pagdangog kan Kamara asin kan House Committee on Justice katakod kan impeachment ni Vice President Sara Duterte. Base sa desisyon kan Korte Suprema o Supreme Court en Bank, ibinasura ninda ang petisyon ninda Attorney Israelito Torion ni asin VP Sara kontra kina Representative Jervil Luistro, House Speaker Boji D, nagrepresentar para sa Committee on Justice asin Kamara de Representantes. Sigon sa Korte Suprema, muth o wara ng kauragi ang isyong nakapalama sufficient and form, substance asin grounds ang mga reklamo laban sa Vice Presidente. Paliwanag kan Korte Suprema na dahil naipadara na sa Senado ang articles of impeachment, tapos na ang trabaho kan Kamara sa proseso, lalo na naghiro na ang pagdangog. Nag-apelar ang Armed Forces of the Philippines o AFP sa mga politiko na idistansya sinda sa isyonin politika asin nanindugan na daisinda mapagamit para sa pansadiring interes ka nagkakapira. Ini kasunod kan social media na nagpapatanid sa mga koraptong kongresista na may nagihiro na pigsasabing soldados asin pulis para maglansar nin malavigilanteng killings. Sinabi ni AFP spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla na paurutro na nindang pigsasabi na an sa indang lealtad nasa bandera kan konstitusyon. Magigirumduman na sa post kan veteranong kolumnista na si Ramon Tulfo. May mga kongresista na nagbabalik sa dating gawi na nambubuelta sa mga kontraktor para makakuha nin kickback sa mga proyekto kan gobyerno. Enot ng imbinulgar mismo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mahiwasan na korupsyon. Katakod kan maanumalyang flood control projects na nagpapakusog sa kamabutan kan publiko para sa totalmenteng pagbabago. Dahil ikinabit na official receipts o OR ang Office of the Vice President o OVP sa pigsumiter na liquidation report sa Commission on Audit o COA, katakod kan paggamit kan 125 milyon pesos na confidential fund po Disyembre 21 sa Disyembre 31, 2022. Sa day 13 kan impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, sinabi ni COA Auditor Roderick Wamil, inang primera best na puro acknowledgement receipts o AR ang ipinadala kan sarong ahensya sa endang liquidation report. Sinabi ni Wamil na dating State Auditor kan COA Intelligence and Confidential Funds Audit Office o COA ICFAO poon Setyembre 2014 sagkod Pebrero 2024 nagsumiter ang OVP asin DepEd nin 849 na acknowledgement receipts o AR sa endang liquidation report. Inang kasimbagan ni Wamil sa kaputan ni Senador Judge Francis Kiko Pangilinan. Sinabi niyang dain niya aram kung ini ang standard practice dahil ini sana ang ahensyang nagsusumiter sa endanin puro ARs. Sinabi ni Wamil na obligado ang mga ahensya kan gobyerno na magamit ang confidential as an intelligence fund na nagsumiter in OR o sales invoice dahil ini ang magiging basihan ng pinagtagamahan nin pondo.
Mantinidong nakamonitor ang administrasyon maski pa nagluya ang inflation sa 6.2% kan Hulyo, gikan sa 6.4% kan Hunyo. Ini ang ipinahayag ang Malacanang kasunod ka na irehistrong pagbaba kan inflation. Sigon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro na magayon asin positibo ang pagbabagong ini, alagad mantinidong nakamonitor ang administrasyon dahil padagos pa man giraray ang tensyon sa Medio Oriente, pati naman ang epekto kan El Nino na padagos na patakot sa presyo nin pagkaon asin enerhiya. Nagpadagos ang gobyerno sa pagbabautom nin mga lakdang para proteheran ang pamilyang Pilipino asin mamantinir ang abot kayang mga barakalon. Sinabi ni Castro na padagos na naghihiro ang gobyerno para mapababa ang gastos oral daw, mapakusog ang seguridad sa pagkaon asin enerhiya, asin proteheran ang kakayahan na bumakal kan mga pamilyang Pilipino. Mantinido ang kamauotan kan administrasyon na maparambong ang ekonomiya para mapakinabangan kan lambang pamilya, sigon kay Undersecretary Castro. Baretang ngunyan mga tugang sa ibang nasyon, punteriya po kang Estados Unidos na masilyuhan tulos ang kasunduan sa Iran para sa giraray buksan ang Strait of Hormuz. Ipinahayag ng US Treasury Secretary Scott Bessent para tutukan ang commercial ship sa giraray na libridong nakapaglayag. Sigon sa US top officials, ngunyan nakipagnegosasyon na sinda sa Iranian manunguligdi asin may tsansa na magkaigwaning kasunduan para buksan ang rota asin maghiro na mas normalisadong posisyon sa nasabing tensyon. Dagdag kan opisyal na anuman ang kasunduan magpapabalik sa freedom of movement sa panginot na shipping lane na magtataon ng linaw na day tutugutan ng Iran na magpataon ng tolls of fees sa mga nag-aging barko sa lugar. Nahilingan man in positibong epekto ang mga pahayag kan Treasury Chief kung sain nagbaba ang presyo kan crude o Treasury Chief kung sain nagbaba ang presyo kan crudo sa $77 kada bariles kasabay kan paglaom kan mga trade na sa giraray mabuksan ang rota sa mas madaling panahon. Sa tantiyan ni Bessent, posibleng bumagsak pa ang presyo sa oras na dagos nang maghiro ang ginatos na barko na napindyente nin pagkapirang bulan sa Persian Gulf dahil sa gyera sa Medio Oriente. Mientras sa nagkapirang businessman na pinahimutikan kang Iran ang pagtukar kang kasunduan kay ba ng US may kinaraman sa Strait of Hormuz asin piglinaw na sa kataning na nasyon mansinda nakipagnegosasyon. Ina ang piglinaw ni Iranian Foreign Ministry spokesperson Ismail Baghai. Sinabi ni Iranian official na nakatutok ang negosasyon kay ba ng Oman sa pagbilog nin sarong kasunduan sa rota na masiguro sa ligtas na pag-agi kan mga barko sa Strait of Hormuz. Ipinag-insister niya na maski magkaigwan ng kasunduan para mientras man sana ini apera sana kun popundon kan Amerika ang sa indang agresyon. Baretang Sports, inumaw ni Historical Sites Development Officer 2, Eufemio Agbayani III, ka National Historical Commission of the Philippines, si Binay tennis star Alex Yala, dahil sa pinailing kaining pagrespeto sa national flag ka nasyon. Kasunod din ka naglalakop na video kung saan mahihiling na nagahaganin autograph ang mga tagahanga sa DC Open champion. Saro sa mga fans ang nagtangro na pirmahan ni Yala ang Philippine flag, alagad marespeto ining sinayumahan kan atleta. Base sa Republic Act No. 8491 of Flag and Heraldic Code of the Philippines, makusog na pigbabawal ang pagsurat o pagbugtak ni anuman na marka sa nasyonal na simbolo kan nasyon. May kahampang na padusa ang si isay man na masuhay sa probisyon na ini. Apisar kan sadit na aksyon sana, dakula ang implikasyon kan ginibo ni Yala. Asin ini, iyoan sa iyang makusog na respeto sa bandera na sa iyang ipinag-orgulyo kada bes na siya naglalaban sa laog kan tennis court. Mientras tanto sa update kan basketball open category kan Albay Intertown Governors Cup 2026, naginibo sa Potenciano Gregorio Recreation and Cultural Center sa Santo Domingo, Albay, Kasubangi. Naglaban ang Ginubatan versus Buduran Sea Warriors. Sa Game 1, Ghana asinalusutan ng Buduran ang Ginubatan sa score na 95-84. Mantang sa Game 2, close fight ang laban kan Bagong Santo Domingo Saints. Asin United UAS, Ghana ang Santo Domingo sa score na 94-92.
Mga tugang bareta sa kamugtakan kang panahon, kasabay po si Jaime Bordales. Kayo po marahay na aga sa mga paraan tabay para sa satuyang weather forecast. Ngunya na aldaw na Webes petsa sa kan bulan na Agosto. Si Bagyong Maymay kaso hapon sige lang so limok-limok digdi sa kadagatan kang Ilocos provinces. Asin kaso bagong aga naglandfall man giranay ini digdi sa masing magsingal duman sa Ilocos Sur asin tatahak na kay ni ining Northern Luzon. So ang sa iyang location kasubagong alas 4 nin aga nasa digdi sa bisinidad kang San Juan, Ilocos Sur. So naman tiner manggiraray niyaan sa iyang kategory na tropical storm. Igwa siyang maximum sustained winds na nasa 65 km per hour asin gastanes man na minaabot sa 110 km per hour. Padagos sining naghihiraw sa ngunyan, papasiring digdi sa sirangan sa rikas na 10 km per hora. Biglalauman dito sa mga masunod na oras na magiging sarong tropical depression na lang ini habang bubaybay ining Northern Luzon asin maluwas sa landmass digdi sa sirangan na porsyon na kan Northern Luzon asin magiging sarong LPA na nasa na sa mga maabot na oras asin aldaw. Dahil dyan nakabandera manggiraray ang tropical cyclone wind signal number 2 sa dakulang pantek kang Northern Luzon asin signal number 1 digdi sa sirangan na porsyon kang Northern Luzon. Digdi sa Kabikulan wala manggiraray epekto ining si Bagyong Maymay. So lauman manggiraray ang generalmente magay na panahon. Para na lang duman sa mga biliglaang pag-uran o pag-tagiti dara kang localized thunderstorms. Mientras tanto BP susarong bagyo sa laog kan sa tuyang area of responsibility pingkakalpuluman kasubagong aga na nasa distansyang 1,450 km sirangan norte sirangan kang extreme Northern Luzon. Nasa luwas manggiraray inikan sa tuyang area of responsibility asin piglalauman manggiraray na masalpit digdi sa northeastern portion kan sa tuyang boundary line asin mapakusog kan habagat sa mga masunod na aldaw digdi sa Bicol region at yan na hapon o banggi pwedeng maka-experience na kita ki mga pag-uran sundo yan sa aga BP dahil nga ni sa enhancement o pagbutong kaining bagyo sa luwas kan area of responsibility duman sa habagat si Typhoon Dolphin nasa typhoon category manggiraray. So digdi manggiraray BP sa Kabikulan moderato sagkod sa makusog na duros halit sa timog sulnupan an mamamatayan niya to asin an mga kadagatan magiging bahagyang maalon yan ang estimated wave height na nasa 1.2 sundong 2.8 meters lalong-lalo na digdi sa sulnupan na kadagatan kang Bicol region. So mag-ingat po lalong-lalo na so nagagaramit ki sa radit na bangka. Sa tuyang temperatura sa bilog na maghapon pinakahababa na sa 25 degrees Celsius asin pinakahalang ka o posibleng umabot sundong 33 degrees Celsius. So yan BP sa tuyang update para sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Hali po digdi sa Pag-asa Dios de Legazpi. Jaime Bordales po sa liwat marhay na. Mga tugang sa inupong dadangog ang mga bareta ngunyan po sa DCGB. Oras niya to 34 minutos, makalisan na alas 7. sa pangalan po ni News Director Mardy La Cruz, Jenny Baliran, Nicole Ann Glorianes, and Shara Mileron. Kami po sa inong naging tagapagbareta. Ako po si Henry M. Ako man po, si Jasmine Balolon. Salamat po kan sa inong pagantabay. Masulod na ang hapot sa DCGB. Goodbye. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Tuhod, siko, baywa, aray. Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng